Le meurtre de l'émerveilleur, volume 2, boîte à lire. L'autre jour, j'ai vu un mec taillé comme une arbalète, pas très swag dans ses baskets. Il a posé un pétard en mode vieux polar dans une boîte à lire. J'ai d'abord cru qu'il avait confondu la boîte postale avec la banque postale, l'esprit un peu fondu. Mais non, au cœur, il avait lire, et avec son pote, un sacré sbire, ils ont gueulé que les mots blessent, comme s'ils avaient un rot aux fesses. À 2 pas de la Seine, un clodo, au nom de scène Cyrano, qui faisait la planche sur la berge en vrac, sans que je pipe un mot, à son jargon de bistrot, avec outrecuidance, me balance. Tu les braques ou tu raques, ça pue l'arnaque. J'étais un peu sur le derche, et sans vouloir leur tendre la perche, en voyant leur gabarit, à l'image d'un serein gabin en gérie. Oui, les gabiens se sont fait harakiri avec un marque-page, c'était de leur âge. En plus, je leur ai mis un coup de petit coucou dans les parties. L'air vert de gris, elles ont flotté leurs cocognettes. Les valseuses mignonnettes ont joué la trotteuse sur le lac des cygnes, la ponceuse, sur le cadran solaire, les bourses paresseuses. Moi qui croyais, un poil perché au firmament, que la spécialité de celui qui ment, ce sont les rillettes. Oh, la fine boulette! J'étais à 2 doigts qui coupent l'aigre fin de leur mettre un clap de fin avec ma botte secrète du Shifumi, à ces 2 chiffons à reluire les momies. Ce drôle de duo m'a alors maté en claquant un peu du beignet devant mon nunchaku qui parle et balle et donne du rouge aux joues avec la fulgurance d'une mandale envoyée par un sumo de plus d'un quintal, une arme fatale. Soudain, j'ai choisi le dress code de l'amiral Byrd, celui qui fait comme l'oiseau à bord de son vaisseau sur une fugue de fugain. Parfois du vieux tonneau on tire le meilleur vin. Pressé de vouloir bourrer le mou, prompte à prendre le chou de ces 2 barlots, j'ai craché sur la tombe d'un roman de viande, tombé d'une étagère, presque comme une bouteille d'évian d'un distillateur de graphène, échappé du caddie d'une ménagère, de Cherbourg, provoquant le rire sourd et salé de la bleue baleine d'un parapluie sénégalais. Sous la parade des oiseaux lyres qui se mirent devant le dos de feuilles amphores, il y a des métaphores qui vous foutent la haine. Même si ces soifards ne buvaient pas l'eau de la fontaine, cette fable était un peu dure à avaler pour ces grandes gueules aux yeux mollets. Et là j'ai marqué des points, puis ils se sont cassés sans s'alasser pour rattraper un dalmatien, un caniche autrichien que les gens du quartier appelaient coin-coin. Ils cherchaient en vain, au milieu du rouge et du noir, un blanc afin de sortir de cette histoire. Depuis les faits, j'évite les boîtes à lire, de jour comme de nuit en fin de compte. C'est bon, j'ai de la matière, bien moins que demain, mais plus qu'un lierre, à la sainte écriture d'un conte. Par peur que les passants imaginent que je conspire à l'extinction des feux dans l'océan et accessoirement du flétan proche de l'espèce humaine, prête à plonger dans l'artificiel paradis pour toucher le fond du bel ben. Ah, les ordures hystériques du réchauffement climatique, il faut croire que la picouse donne des ailes et rend le quidam plus hardi. Quand je dis ça, mon lapin à l'oreille, il grossit le gentil polichinelle jusqu'à s'envoler sans se faire gauler pour toucher le sans forme vers ce vide loin des lignes arides et de la ride que l'encre forme, où la conscience est universelle. Pendant que Bibi la coupe au bol, le nez gorgé d'arôme, au ras du sol avec un verre de rhum, lui serrant le kiki, et prêt à prendre une bonne pelle pour ramasser de son lièvre les selles. Happy Hen, la fin justifie les moyens, me souffle en farce une dinde, alors que les tortues ninja du voisin font la nique au nain de jardin de l'artiste au turbin. Je chope un naja qui s'est mis en tête de boire le lait d'ânesse du bain de pied de ma princesse. Depuis la trompe de mon bang XL, une chicha sous les aisselles, la vie est belle, elle ressemble à celle de Sébastien, bel ami du bac et de Saint-Patrick, souvent patraque, intérimaire du spectacle de Trick, et Ottoman Power, des chanteurs lyriques, à la cour des sardines et des batraciens. Morale de ce slam, si vous ne savez pas lire et que la blanche page n'est pas votre cam, sur le pont des soupirs vous pouvez toujours adopter un chien, un ami accro à la boîte à meux qui vous veut du bien.